Cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw leh k'oˆ sheˍ k'o, G'uiˬsha pehꞈ laˬ sheˍ, dawˇ g'a piˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ yaꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ chaw piˇ piˇ leh G'uiˬsha pehꞈ sheˍ mehˉ ve, dawˇ leh maˇ pawˍ le, maˇ shiˍ ve, mawˬ chehˇ le, maˇ shiˍ, kaˇ chehˇ le, na maˇ g'a. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ sheˍ, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha pehꞈ laˬ sheˍ cuˇ yiˍ a nyi dawˇ sheˍ dawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, te g'a sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ teˇ moˍ cawˬ hawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ htaˇ lo laˇ leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw chehˇ htaˇ, leh yaꞈ chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo yehˬ hehˉ mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ kiˇ shiˍ mawˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ kiˇ shiˍ a miˇ htaˇ awˬ maˇ cawˬ jaw sheˍ, yehˬ jaˇ sheˍ, pawˇ jaˇ sheˍ, ha g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw te g'a shiˍ le. A nyi awˬ pon jawˇmawˇ paw g'a yaˇ-oˬ, yeˬ-oˬ, a nyi k'ai leh, teˇ pawˆ leh laˇ shawˍ k'oˆ leh ca taiˇ-oˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te leh dawˇ g'a yaˇ mehˍ. Yehˬ hehˉ dawˇ g'a yaˇ hk'aˬ hk'aˇ suhˍ hpfuhˇ leh k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, a kuˬ g'a piˇ sheˍ yaˇ-oˬ, taˇ tuˬ nuˇ laiˬ laˇ shawˍ teˇ hpaˍ le, g'a taˇ viˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ a chi ve awˬ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw leh k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Shu maˇ mawˬ kiˇ lo dawˇ mawˬ ve sheˍ, shu maˇ shiˍ kiˇ awˬ kiˇ lo dawˇ shiˍ ve sheˍ, lehˬ cawˇ maˇ cawˇ yaw ceh teˇ hpaˍ dawˇ shiˍ ve sheˍ, chi teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ oˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e hpaˇ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'awˬ, mvuhˇ kiˇ shiˍ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawehˇ te le. G'a caˍ va caˍ leh dawˇ tanˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ kiˇ shiˍ ve mehˉ vehꞈ tuˬ awˬ pon ve, mvuhˇ kiˇ shiˍ ve mehˉ vehꞈ tuˬ awˬ pon neˇ te sheˍ yaˇ-oˬ. Laiˬ ciˇ laiˉ yaꞈ ve te sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ ve mehˉ hu mawˬ ve na leh te leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ te yehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ htawˇ leh htawˇ leh kaˍ vehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve awˬ lehˬ shu cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ oˇ sheˍ chi ve viˉ kiˇ lo dawˇ mawˬ leh, na cuˇ lo mawˬ kiˇ lo dawˇ shiˍ ve yaˇ pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ oˇ leh liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw nyi g'aˇ leh te laˬ lehˬ, faˉ pun shehˉ maˇ bawˆ teh laˬ sheˍ haꞈ, pehˬ maˇ g'a te chehˇ sheˍ haꞈ, yiˬ leh shehˉ pun te leh teˇ g'aˇ teˇ pun yuˬ sheˍ ve le cuˇ yiˍ yaˇ mehˍ. Ngaˬ yiˬ mawˬ cawˇ yeˬ ve, teˇ yanˇ teˇ hk'oˆ a chi taˍ ve beˬ, teˇ yanˇ teˇ hk'oˆ hk'oˆ leh teˇ g'aˇ teˇ ciˉ kiˬ ve awˬ ngaˬ maˇ yuˬ hawˬ. Lehˬ ngaˬ ve awˬ cuˇ yiˍ yawˇ ve hk'aˇ lawˬ g'a maˇ nyi hk'e le, chi hpaˇ cuˇ yiˍ cawˬ yaˇ pa taw, shehˍ leh chi ve lehˬ, shehˉ ka chi taˍ leh teˇ g'aˇ teˇ pun yuˬ ve nawˬ hk'a cawˇ g'a ceh ve, bawˆ paˍ lo a nyi ma cawˇ, pehˬ paˍ lo a nyi ma cawˇ leh, chi ve awˬ mehˍ cuˇ yiˍ oˇ ve chi hk'e taw, chi ve liˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ teˇ maˇ hpehꞈ yaw, yawˇ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ pa taw maˇ faˉ pun teˇ maˇ hpehꞈ g'a caˇ ve yoˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le ve baˬ maˇ caˍ yaw haꞈ, yaˇ nyi htaˇ kaꞈ g'a le tawˇ chi ve a nyi yehˇ leh laˬ awˬ chehˇ yehˬ a daꞈ chehˇ oˇ chehˇ yehˬ mehˉ laˬ leh, cuˇ yiˍ oˇ yehˬ chi hk'e ngeh leh le, daꞈ ve cuˇ yiˍ teˇ maˇ hpehꞈ yaw. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo ngaˬ yaˇ miˇ teˇ maˇ cawˬ yeˬ chi ve hk'e ve tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ cawˬ ha ca yeˬ mehˍ oˇ yeˬ ce, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, chi pawˆ cuˇ yiˍ ca yeˬ g'awˬ, ngaˬ maˍ kaˇ cawˬ yaw ce haꞈ kuˉ g'a yeˬ ve haꞈ, kuˉ g'a yeˬ cawˬ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ ve haꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ piˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh chi ve, ngaˬ ve hk'aw hk'aw yehˇ chi ve yawˇ piˇ leh uˉ peꞈ piˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh, jawˇmawˇ oˇ kehˬ k'oˆ leh paˇ kaꞈ peꞈ ce, mvuhˇ miˬ chi htaˇ lo hk'a peu-eˬ ve chaw teˇ hpaˍ shawˍ kaˇ leh, yaꞈ chi yaˇ jaˇ te la ce mehˍ, ngaˬ yaˇ, ngaˬ yaˇ jawˇmawˇ e ve tuˬ nawˬ yaˇ, nawˬ yaˇ jawˇmawˇ e ve tuˬ k'oˆ leh, hk'a nehˬ g'awˇ la yeˬ paˍ-oˬ, la leh hk'a nehˬ hpu la leh tawˇ la na e ce mehˍ. Jawˇmawˇ miˬ ceh yaˇ, caˉ htaˇ leh laˬ ce yaˇ, hk'e te chaw teˇ hpaˍ kuˉ yeˬ, a shu kuˉ a, awˬ lawn neˇ ve ngaˬ henˇ jaw a oˇ ma, kaˇ jaw a k'oˆ ve ce law. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ la leh k'awꞈ kuˉ a, awˬ lawn neˇ ve ngaˬ kaˇ jaw chehˇ a k'oˆ ve ce law. Awˬ lehˬ miˇ gaˬ leh, yaˇ chaw shehˍ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ law ce. Yaˇ chaw shehˍ nehˬ oˇ ve, yaˇ chaw shehˍ oˇ ve, awˬ yehˬ awˬ pa liˇ maˇ cawˬ ve yeˬ leh, hk'e te ve shu liˇ gaˬ tuˬ leh yaˇ. Yaˇ shawˉ shaˍ ce, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ haˉ ce chaw teˇ hpaˍ yaˇ shawˉ shaˍ maˇ g'awˬ gaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e taw yaˇ shawˉ shaˍ nehˬ oˇ ve hpaˇ la leh, hkehˍ k'oˆ ce, Jawˇmawˇ-oˬ, aˬ miˍ htaˇ ngaˬ pa leh nyi ma oˇ peꞈ ma taˍ-e leh chaw ha tawˇ geh te-a, ngaˬ pa geh nawˇ hpu hk'a pehꞈ chiˇ laˬ yoˬ ve, dawˇ nawˇ chehˇ laˬ-a ce. Jawˇmawˇ maˇ shiˍ ce, hk'aˬ ve naˬ hpu chiˇ laˬ-e leh, nawˬ ehˉ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ e, ngaˬ pa geh hpu chiˇ laˬ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ ve g'a yawˇ g'a shehˍ tuˬ-e. Yawˇ ve hpu hk'a pehꞈ g'a piˇ tuˬ-e. Hk'e te nawˇ yawˇ maˇ shiˍ, hk'e te hpu chiˇ laˬ yaˇ yawˇ maˇ shiˍ te leh, awˬ lawn teˇ maˇ, awˬ lawn nyi ve teˇ maˇ ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ, maˇ kaˇ jaw leh k'oˆ ve leh, yaˇ chaw shehˍ nehˬ ha awˬ yanˇ miˇ g'a piˇ ce ve. Cuˇ yiˍ oˇ ve chi hk'e te k'oˆ yaˇ mehˍ. Ngawˇ chaw mvuhˬ ngawˇ cuˇ lo hk'a nehˬ maˇ lo shu, chaw ceh maˇ chaw te maˇ hk'a chaw da chaw hpoˆ hk'a nehˬ, awˬ moˍ awˬ yawˇ awˬ pa laˇ leh, awˬ viˉ awˬ na laˇ leh shiˍ la-e chaw teˇ g'aˇ le maˇ g'a. Yaˇ chaw shehˍ nehˬ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ lo miˬ laˬ cawˬ dawˇ mawˬ ce chi ve teˇ maˇ yuˬ ke ve Jawˇmawˇ g'aˇ lo a leh chaw hk'e ce pa taw g'aˇ ve yaˇ. Aˬ miˍ htaˇ chaw haˉ te ngaˬ pa nyi ma chaw haˉ te ceh ngaˬ pa geh hpu nawˇ hk'a pehꞈ chiˇ laˬ-e dawˇ nawˇ chehˇ laˬ-a ce. Hk'aˬ ve liˇ cawˇ-e maˇ laˬ yawˇ ve lehˬ, cuˇ yiˍ cuˇ yiˍ cawˬ pa taw, chiˇ laˬ-oˬ leh k'oˆ le g'a shehˍ miˇ tuˬ-e. Maˇ shiˍ leh k'oˆ le g'a heˆ miˇ tuˬ-e hk'e pa taw leh, yawˇ ka tiꞈ shaˍ caˉ te laˬ kaꞈ shaˍ Jawˇmawˇ yaˇ pa taw g'a te ve yaˇ-oˬ ce. Aˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi hk'e htaꞈ k'oˆ yaˇ mehˍ. G'uiˬsha pehꞈ laˬ ve cuˇ yiˍ-oˬ, chaw chi hk'e ma ma ve dawˇ maˇ chehˇ yaˇ-oˬ, aˬ mehˍ yaˇ chaw shehˍ nehˬ chi ve G'uiˬsha piˇ yaˇ pa taw dawˇ g'a chehˇ yaˇ-oˬ. Yaˇ miˇ nawˬ leh ngaˬ liˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ luˬ chehˇ laˬ. Cuˇ yiˍ aꞈ luˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ-oˬ. Leh chi ve leh dawˇ maˇ leh, k'oˆ la yoˬ yaˇ hk'aw la Thanksgiving te pehꞈ-oˬ. Laˇ tuˬ yaˇ liˇ maˇ mvuh taˍ ve a nyi Christmas te yaˇ gaˬ-oˬ. Leh maˇ mvuh taˍ ve teˇ pawˆ hk'aw suh yaˇ gaˬ-oˬ. Hk'aw suh leh 2017 gaˬ ve, naˍ beˬ 7 pa taw, daꞈ yeˬ awˬ ceuˬ g'a tuˬ, prophet naˉ ve awˬ hk'aw lo geh ve yaˇ pa taw, daꞈ yeˬ cuˇ yiˍ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ le g'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ nyi cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ-oˬ. Lehˬ, hk'e pa taw cuˇ yiˍ g'uˇ yaˇ lehˬ chi hk'e te laˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Cuˇ yiˍ g'uˇ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ hpaꞈ yehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. Ngeh heˍ liˇ daꞈ sheˍ teˇ hpaˍ shu yawˇ leh yehˇ g'a leh, nyi ma cawˇ leh hpehꞈ yeˬ ve cuˇ yiˍ nawˬ ve daꞈ yeˬ cuˇ yiˍ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ cawˇ yiˍ chaw teˇ g'aˇ awˬ hkawehˇ k'oˆ le g'uˇ ve, daꞈ sheˍ leh maˇ daꞈ sheˍ htaꞈ dawˇ tuˬ shiˍ laˬ leh, dawˇ tuˬ aˬ hkaw cawˬ le, maˇ daꞈ sheˍ htaꞈ maˇ dawˇ leh, daꞈ sheˍ htaꞈ dawˇ leh, daꞈ sheˍ htaꞈ leh te leh, daꞈ sheˍ awˬ bon cawˬ sheˍ htaꞈ dawˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ chaw hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ ce. Daꞈ sheˍ maˇ daꞈ sheˍ a liˇ shiˍ chehˇ, aˬ htoꞈ a liˇ dawˇ g'a chehˇ. Hk'e te laˬ lehˬ, chi ve htaꞈ dawˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ, chi ve htaꞈ dawˇ ve awˬ bon cawˬ yaˇ shiˍ laˬ liˇ, nawˬ dawˇ tuˬ aˬ hkaw cawˬ laˬ liˇ, dawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ htaꞈ dawˇ leh, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te sheˍ awˬ bon cawˬ yaˇ te tawˇ chi ve lehˬ, cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ chaw hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ ce. Chi hk'e te k'oˆ yaˇ lehˬ, teˇ pehˍ kaꞈ dawˇ ve kaꞈ te ve ce. Teˇ pehˍ dawˇ liˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve ce, second thought lehˬ, dawˇ mawˬ ve ce. Hk'e te ve hkawˇ te maˇ te ce, chi awˬ maˇ daꞈ sheˍ lo dawˇ ve caˍ leh maˇ k'awꞈ dawˇ ve ce. Hk'e te pa taw k'oˆ ve leh, chi ve teˇ ceuˬ awˬ daꞈ sheˍ lo leh dawˇ ve lehˬ, caˍ leh k'awꞈ dawˇ leh, k'awꞈ te kaꞈ ve ce, chi hk'e te yaˇ, pon yeˬ chaw teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ teˇ maˇ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ ce. Nyi ma teˇ maˇ, a nyi viˉ caˇ sheˍ dawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ caˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ maˇ daꞈ sheˍ shiˍ sheˍ leh, caˇ tuˬ liˇ aˬ hkaw cawˬ laˬ sheˍ. Hk'e liˇ caˇ sheˍ dawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ daꞈ, awˬ shaˍ daꞈ tuˬ htaꞈ caˇ leh, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ leh, eˬ laˇ mvuh la ve chi ve awˬ cuˇ yiˍ cawˇ yiˍ hpaˇ teˇ g'aˇ caˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ ce. Miˬguiˬ htaꞈ lo caˇ tuˬ awˬ ceuˬ g'a leh aˬ hkaw cawˬ yeˬ yaˇ mehˍ. G'uiˬsha te laˬ yeˬ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha hpaˍ laˬ yeˬ yaˇ-oˬ, k'oˆ ve leh leh k'o a ceh hpaˍ laˬ yeˬ yaˇ-oˬ. Naˬ mvuhˇ ma liˇ G'uiˬsha hpaˍ laˬ yeˬ yaˇ, caˇ ve aˬ hkaw cawˬ yeˬ maˇ laˬ ca kaꞈ lehˬ, caˇ ve maˇ daꞈ ve caˇ ve, hpehꞈ tuˬ caˇ ve, na tuˬ caˇ ve, te tuˬ shiˍ laˬ yaw ceh teˇ hpaˍ ha liˇ maˇ jaw k'ai leh, caˇ chehˇ dawˇ chehˇ yeˬ teˇ hpaˍ ve ca leh yehˇ chehˇ yeˬ chaw teˇ hpaˍ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ yeˬ chaw leh, shawˍ yeˬ yaˇ-oˬ. Caˇ tuˬ caˇ ve, feˍ daꞈ pehˇ daꞈ la leh maˇ daꞈ ve maˇ daꞈ daꞈ yeˬ daꞈ chi ve awˬ pon ngaˬ awˬ pon cawˬ ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ chi hk'e te leh, hpehˇ g'a yeˬ leh k'oˆ leh liˇ leh caˇ g'a dawˇ g'a yeˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ chaw hpehꞈ yeˬ yaˇ-oˬ ce. Awˬ g'uˇ suhˍ lo nawˬ leh ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ yeˬ chaw hpehꞈ la tuˬ yaˇ-oˬ ce. Hk'e pa taw leh, a nyi cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ maˇ cawˬ yeˬ teˇ hpaˍ haꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ hk'e g'a shiˍ ve yaˇ-oˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, daꞈ sheˍ maˇ daꞈ sheˍ a te tuˬ leh shiˍ laˬ ce. Chi ve a te ve daꞈ, chi ve a te ve maˇ daꞈ. Hk'e te ve te tuˬ le nawˬ a hkawˇ a g'a laˬ ce, te hpehꞈ ce a tuˬ teˇ ceuˬ le. Hk'e maˇ hkawˇ, liˇ yuˬ leh daꞈ sheˍ a te leh k'awꞈ bvuhˬ taˉ yeˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ yeˬ yaˇ ce. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ te tuˬ leh leh hk'aˬ htaꞈ chi ve awˬ lehˬ te tuˬ a hkawˇ cawˬ yeˬ yaˇ leh dawˇ shaw te yehˬ pa taw luˬ ve shiˉ ve leh, chi teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ yeˬ yaˇ ce leh. Hk'e a nyi kuˉ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˇ maˬ teˇ maˬ tawˇ g'uˇ yeˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a nyi kuˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a leh kuˉ tuˬ a hkawˇ cawˬ yeˬ yaˇ. Daꞈ sheˍ a kuˉ tuˬ le a hkawˇ cawˬ yeˬ yaˇ. Maˇ daꞈ sheˍ a kuˉ tuˬ le a hkawˇ cawˬ yeˬ yaˇ. Hk'e le dawˇ lawˬ leh, kuˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon cawˬ yeˬ kuˉ leh, awˬ bon cawˬ yeˬ tawˇ yaˇ tawˇ yaw yeˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ yeˬ yaˇ ce. Leh hk'e hkawehˇ kuˉ kaˇ kuˉ leh, kuˉ leh kuˉ chi leh kuˉ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ yeˬ yaˇ ce. Chi ve awˬ leh a, yaꞈ nyi dawˇ lawˬ gaˇ yaˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ chaw teˇ hpaˍ ve kuˉ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, kuˉ leh yehˇ g'a yeˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw ce. Cuˇ yiˍ cawˬ chaw teˇ hpaˍ ve caˇ yeˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, caˇ sheˍ awˬ bon cawˬ yeˬ teˇ hpaˍ caˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ sheˍ awˬ bon cawˬ yeˬ teˇ hpaˍ dawˇ sheˍ. Leh cuˇ yiˍ cawˬ chaw teˇ hpaˍ ve te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, te sheˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ yeˬ kaꞈ te sheˍ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ awˬ lehˬ miˇ beneficiary leh daꞈ yaw chi teˇ hpaˍ g'a yeˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yeˬ yaˇ oˬ. Tawˇ uˉ piˇ leh te maˇ piˇ ve hehꞈ. Tawˇ lawˬ g'a uˉ piˇ yeˬ te yeˬ awˬ hk'aˇ maˇ taˉ ve hehꞈ. Leh chi ve hkawehˇ te le balance maˇ hpehꞈ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Kuˉ sheˍ lo a te leh, te sheˍ lo a te leh, leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ balance te leh hk'a hk'a faˍ g'a hpehꞈ nawˬ hpehꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh kuˉ sheˍ mehˍ. Shu teˇ pehˍ te maˍ kaˇ laˬ tawˇ ve jawˇmawˇ te la leh te ve maˇ luˬ shaˍ g'oˇ sheˍ. Tawˇ ve ve caꞈ naˉ caꞈ hkeh te law law ceˇ g'a piˇ yeˬ te yaˇ geh maˇ luˬ law ceˇ. Chi ve haꞈ shu ca kaꞈ oˇ ve mehˍ, chaw kaꞈ oˇ ve mehˍ, cuˇ yiˍ cawˬ leh maˇ k'oˆ leh hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ chaw hpehꞈ tuˬ, hkawehˇ liˇ hkeh mehˍ, hkawehˇ shiˍ liˇ hkeh, hkawehˇ piˇ liˇ hkeh, hkawehˇ te liˇ hkeh, cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ hpehꞈ tuˬ leh, taˍ leh a nyi bon lawˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nyi a taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ ve ngaˬ dawˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ yaꞈ dawˇ g'a tuˬ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ loˍ laˇ, G'uiˬsha geh lawˬ ve. Yaˇ nyi a te leh leh awˬ g'uˇ suhˍ lo daꞈ maˇ daꞈ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ feˍ daꞈ hpehꞈ taˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'ai tuˬ cuˇ yiˍ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ loˍ laˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ loˬ. Leh a nyi kuˉ tuˬ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kuˉ tuˬ loˍ laˇ, te tuˬ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ yaw ceuˬ teˇ g'a tuˬ loˍ laˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo a nyi balance te ve cuˇ yiˍ cawˬ yeˬ chaw hpehꞈ tuˬ yaˇ, yaˇ nyi maˇ hpehꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ yaˇ. Cuˇ yiˍ maˇ hpehꞈ tuˬ a, beˇ sheˍ lawˇ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ a nyi ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, luˬ tuˬ shiˉ tuˬ teˇ hpaˍ beˇ sheˍ yaw ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ yeˬ mehˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ viˇ te leh, Iˉvaˆ geh la leh k'oˆ ve sheˍ, Iˉvaˆ-oˬ, tiˉ shiˍ hk'aˬ ve teˇ maˇ ve maˇ G'uiˬsha htaꞈ caˇ ve nawˬ haꞈ, awˬ kawꞈ jeˬ ve teˇ ceh ve G'uiˬsha-oˬ, hkawehˇ te leh ceˇ naˍ caˇ ve sha law ceˇ. Maˇ caˇ suh, maˇ caˇ suh, taˆ caˇ kaˉ ma. Naˬ ve awˬ daꞈ jaˇ e ceˇ sheˍ, caˇ ve nawˬ ve mehˉ hk'a paw leh G'uiˬsha te daꞈ maˇ daꞈ yaˇ shiˍ tuˬ k'oˆ yeˬ yaˇ, miˬ caˇ heˆ. Iˉvaˆ la caˇ hk'aˬ ve ceˇ ceˇ. Daꞈ tuˬ G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ laˬ e leh taˇ te, Iˉvaˆ-oˬ, nawˬ ve lehˬ taˇ te g'oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ k'oˆ yeˬ maˇ heˆ awˬ maˇ heˆ awˬ taˇ caˇ na leh, naˬ ve caˇ hpehꞈ yaˇ caˇ ve daꞈ tuˬ awˬ maˇ daꞈ tuˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ, caˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ k'oˆ yaˇ hk'aˬ hk'aˬ daꞈ yeˬ maˇ daꞈ yeˬ shiˍ ceˇ. Hk'e liˇ daꞈ yeˬ maˇ daꞈ yeˬ shiˍ piˇ hk'aˇ nawˬ, teˇ pawˆ Iˉvaˆ yawˇ hkawehˇ k'awꞈ te le oˇ ve, teˇ pawˆ naˬ lo venˇbaˆ k'awꞈ cawˬ tuˬ, ehˉ bon shiˍ shaˉ ve leh, ceˇ shiˍ ve shaˉ ve leh, Aˍdanˍ ha k'awꞈ ve ceˇ law. K'awꞈ taˍ ve caˇ lo, ngaˬ liˇ caˇ ve, taˇ te g'a, G'uiˬsha hk'oˆ taˇ caˇ ve mehˍ laˇ. Yawˇ k'oˆ ve, teˇ ceh mehˍ, ngaˬ liˇ caˇ ve teˇ ceh maˇ te, daꞈ maˇ daꞈ yaˇ shiˍ ve oˬ. Maˇ caˇ ve ngaˬ hkawˇ mawˇ maˇ heˆ mehˍ. K'oˆ leh piˇ yaˇ pa taw, yawˇ yuˬ caˇ ve teˇ ceuˬ leh hk'e pa taw, chaw yaˇ venˇbaˆ oˇ ve tcuh taˍ laˇ ve te yaˇ. Yaˇ nyi chi ve G'uiˬsha hpehꞈ laˬ ve cuˇ yiˍ, Iˉvaˆ piˇ laˬ ve cuˇ yiˍ, maˇ yiˇ uˉ ve yehˇ leh hku ve ha shaˍ leh, daꞈ yeˬ oˇ ve hk'aw hk'aw lo chehˇ leh hk'e te ha shaˍ htoˇ te ve laˇ. Yaˇ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ la leh cuˇ yiˍ awˬ suhˍ piˇ yaˇ.